Bismillahir Rohmanir Rohim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya Rohingya National Education Board or torfóttun házir óiyi añí onorar bái Anwar. Foila cúrut mazé aziya añára saiyum Rohingya National Education Board hoóde báiye dine edde raite nizor koumolla buliyóre ki mehénnot gorór hoóde jiníc cánore añára aziyar bidiyot mazé zani faijjum. Fúañre hókkolóttu no rokeda kúcir hotá óile añára uánore dase faiyum, ziyánore niki mana thiañ foicá sára ze honó decóttun, ze honó zagattú soódde óite gile oníyo fanná foribálla híssagan loit faribán. Tóile añí Rohingya National Education Board ot mazé dine edde raite nizor adoijja zati Rohingya báiyain ókkolólla ki mehénnot gorór hoóde jiníc cán añára kúlasa báfe sai zai. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, Rohingya National Education Board or torfóttun 7 lombor centre ot mazé añí Moulovi Hedayatullah aziya 10 tarík, 10 mac, 2023 ot din, mongolbar din, Rohingya National Education Board or torfóttun tojwidor kitab ól foráir fuain ólore. Ó fua, forá sai. Tokti lombor 17. Ek far oruf 15 wa. Ta, sa, jim. Dal, zal, za. Sin, cin, sod. Dod, to, za. Fa, kof, kaf. Nun sakin ar tonwinor bandake. Ek far uruf háile. Nun sakin ar tonwinore. Ek fa gori fora za. Ek fa gore ken gori? Nakot loi zai tani tani. Anta. Wal unsa. Man jaaka. Inda zil arshi. Unziru. Anzalnahu. Min safarina. Faman sha'a zakarahu. Fa iza faraghta fansab. An dayfihi. Wa khalaqtahu min tin. Yanzuruna. Alhamdulillah, fuain ólor fora ól saiyóre onora fuain ólolla dua háir goriba buli añí acá gorí. Barakallahu ta'ala fi hayatikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Onora bidiyot mazé dekí to laiggón, gura gura kissú fuain ókkole nizor adoijja zati Rohingya báiyain ókkolor ar namore duniyait mazé basi rakíballa buliyóre zalem ókkole dhoilla bodhoilla kucíc goródde hoite gileyó Rohingya koumor namore mithai no faribálla buli ar koume fannar board or torfóttun Rohingya musolmanor fuain ókkolore dine edde raite fanná foradde onora dekí to laiggón. Hás gorí añára Rohingya musolman ókkol fottí ekzonottún elómore foron sa. Onora beggúlune zano de hotá ar añárattúno jiníc yíanore onorár muúntun tulí dórono usit buliyóre añára tuáñrár muúntu jiníc yíanore tulí dite sair. Héndilla Bangladecór ziyán zobin asé, ar zobin yíanore keén keén goríyore dase, ar héndilla oinno ekkán dusára decóttun alok goijjé hoódde jiníc yían fottí ekzone zano. Ar añára ekkán zodi decór zodi loito saidde hoite gele añárattún ek nomborot mazé elóm lage. Bangladecór mazé zibá niki sórosóri hoi ehónor wottót mazé foredde elóm asé, elóm ibáre agottú tará banai félai baade, elóm ibáre tará develop gorí baade, tarár community mazé tará nize nize fori baade, Tará elóm íbaror bódde tiyai tarfore dec loibálla kucíc goijjé dé. Aññí loi one loi zodi decór baki kuwalaiti saidde óite gile murubbi ókkolor icára mozin añárattún elómore fora fore. Elóm fori faidde óite gile añára dec loibar ar easy way, asán rasta ziyán asé yíanore añára tuwaiyóre ar choice gorí loi faijjum. Étolla bóli Rohingya báiyain ókkol, aññí tuáñrar eçé dhakottún duwá nombororé tuli dile ki screen or mazé, ze honó maiyafua óiye dé mazé taalukot gorí fonná foribálla hissá loi faribán. Ar ze honó morotfuain zodi fonná foitto mone hoó dé óite gile Bangladecór nombor zibá dahá zar ibár loiyóre contact goríyóre onora fonná foribálla hissá loi faribán. Ze honó kiyóttu modorosa, mottob, private center, school ókkol asé dé óite gile foraibálla mastor edde kitafor zoruri óiye dé óite gile becók onora forai faribán kome fonnár board loiyóre taalukot goríyóre. Tóile añára aziyar video re eddúrot furai dir. Video re onora dusra dusra báiyor hañsé share goríbolla onora fottí uggwá báiyore aros gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.